А ось в українській столиці провели надскладну операцію. Кардіохірург вилучив фрагмент снаряда із серця військового. Орган продовжував битися під час самої операції. Зробили це в Інституті серця МОЗ України. Операцію провів відомий хірург Борис Тодуров. А у столичну хірургію нашого захисника добрали одразу з лінії фронту. В Інституті серця тільки що достали этот металлический осколок из, прямо из сердца бойца. Сегодня его доставили бортом в Киев с линии фронта. Еще одно доказательство тех преступлений и того геноцида, которое совершает Российская Федерация в Украине. Таких людей сегодня очень много, раненых, которые поступают, которые обстреляны градами, торнадо, различными другими системами массового убийства. И рано или поздно будет суд. Я хочу, чтобы те, кто это делает сегодня в Украине, знали, что они преступники и убийцы. И суд над вами все равно состоится.